e tau atu ai loa inga maso senga ngana i atu nu umale nei pasa le paola tanga ua so le la lola i uma o le namaliu tinga mo so tasa lo tonga
It's a male alo male anganga Vaya e matautia oe O atu nuku malava E ipo atu mawhai bihi ngatu I lau suaviha O lai wawhio e tataua I laua Wa'ala e ina Wa'apaleina Wa'ane ene e ina Le tupu mamalu Awa e o foko Ia lava ia Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo Langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e matautia oe E pa ia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai mamoe Anganga pa ia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io kuala uma O lo walo fa tamaya O mai o lei uma Ya sapangatu mato io luma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo Langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e matautia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo Langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e matautia oe E wala watu ma le whaalo lava se o tātou tūlai. Moli moli na mai le sao whei o walo to sao ninga le nei aso. Whei tala Yesu o au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua tō mai a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava o ia. O tangata ola uma o e wha tua mai a te au. E le oti lava. E o i le wha vau.
I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, yet shall they live. And everyone who lives and believes in me will never die. Yo tau o mai a te au, o tau umo e tinga ina ma mawhatia i awenga, o hao fo i e mālolo ai o tau. How blessed are the sorrowful, they shall find consolation. The eternal God is your refuge, and underneath are the everlasting arms. O lea tua o lo tātou maluia, ma lo tātou malosi, e whai o ia ma whesoa soani sili sili, i taimi o pua puanga. Aua le atua tuwale o tau loto, i o tau wha atua tua i le atua, ia wha atua tua mai fo i atia. Set your troubled hearts at rest. Trust in God. Trust also in me. I heard behind me a loud voice like a trumpet saying, do not be afraid. I am the first and the last, the living one. I was dead, and see, I am alive forever and ever. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. Please be seated. O te moai wha i te whi mālie, ma se o mālu lupe o le foanga. A wale pa ia o te sauninga o le tamaitai a Feiloaiga Mataafa, po le awhiongo fo ia sa malai ulu. A le swafa ma malu o le tātou kiriso manu malo, o te whatalofa tuai i le mamalu o le sauninga i le nei tai au fou. Le fiola o fionga le whaletua malo lo manu malo fanga, pa pele no fualo ia e mai se fo il pa ia o le tātou a inga whānua noa. A talofa i le sumai o le sunga ia
Alisana asiata male falitua tau simtanga luenga I Mangere. Ka pe fo le sunga ya mo au sa o le tai Wellington o le au lotu le al mai tai ya fei. Ka talo fa fo I warm au mea mamaya fei o e umawhai ona a fio mai ma liu mai su mai le nei tai au fo. Tātou te avatu whaatasi le vi inga I le atua ono lona soifua I le nei tai au o lona toi sauninga. Talofa lava. Greetings everyone on behalf of Whanga and her children and their extended family. I welcome you all to this funeral service of Feiloaiga Mataafa. O au suiva ia te o le whaiwhiau le kalesia me tisi New Zealand nei I Wellington. And I'm very proud to be invited to officiate at this special service as we prepare to send her off to her loving matai to rest in peace. We have come here today to commend Feiloaiga to God's loving care, to remember and give thanks to God for her life, and to affirm the Christian belief that her death is not the end, but a new beginning in God's presence. We have also come to share the sadness of her mum, Whanga, and her brother Auimatangi and wife and daughter, and her sister Tupe, and their extended family, and to offer them our love, our support, and our prayers. Tato tapua yatu ile atua. Let us worship God. Fetala Yesu, o au nei o le toi tū ma leola, o le whatua tua mai ia te au, e ui lava ina oti, ai ola lava o ia. Tangata o la uma o e whatua tua mai ia te au, ele oti lava e o ile whaavau. Jesus said, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, though they die, yet shall they live. And whoever lives and believes in me shall never die. Tātou te talo. Le tuai o le toi tū ma le ola. O le na manu maloa ia I le oti ma le tuunga mau. A fio mai a mo I mātou le nei lava tai au fō. O le tai au le a mātou wha ma vai atuai ia fei. Le li I o le manu malo. Wha atoa e laua fio le nganga o la mātou tāpua inga. Ne I aua ne lofi tuina lau whanau o le whānoa noa. Ia mātou maua le oli, le mālosi, le loto tele ma le wha moe moe. E whai ai mea uma e ala I le nganga fisoa swani. Everlasting God, you are our security and strength. You are always ready to help in times of distress. Come near to us today. It is hard for us to be here to say goodbye to Faye. She meant so much to us. And with her death, we feel like we have lost part of ourselves. We turn to you in our loss and heartache. You alone, living God, can turn the darkness of death into the light of a new day. But in death, you remind us of our own human limitations and the uncertainty of our own lives. Help us, therefore, to come to you today with reverence and humility. As we remember Faye, help us to look to you, loving God, so that our hope and trust in you may be strengthened and our loneliness and sadness eased. Let your peace and love support us here and everywhere, now and forever. Amen. Pasolonga o tātou tāpua inga le nei tai au, o le ate I le vi inga sifuluwalu o is, o oe o loo malama lama a mahea lea, te ina lea o tātou tālu sanga I sunga tai sanga luenga ia Alessana Asiata. Yeah.
La tanto fa maulalo lumo le tua e ala tano. Le tua o le malama. Le tua o le ola. O le tua foi e tau nuu i ai lo manto wola. O le tua o e vi ia pea lama pea. Awa o e o le tua mai le amatanga e o lama i le whaamamau. O lau pule. O le pule whaito tasi. Ua mantou ponto i le nei tae au. Ua e sila fia fina ngalo maloto. Ai mai se au na o e ua tai tai. I le lafu mamoe. O no se tasi ua fea le maliu maleoti. Ua e wha manawa i ana fe au ma ngā luenga. E ui ai lea. Mātou te vivi i ma whaafetai i lo walofa. I le ola ma le malos. Mātou te whaawau ma whaatino ai mea i te whina ngalo iai. Whaafetai te lele li ia i amanoa. Lea wa mātou ponto ai i le nei tae au. Tono le nei manu. Ui a o toe sao ninga. O le afa fini. Nau awa noa foi o mafuta ai lau whanau. Whaafetai i le soi fua. Ma le ola of hei. Sa e whaatangata i nai lau au auna. Ua malolo ma mapu mai tu nga mau. Ma le tina i a whanga. Ta e tuina i ante ia ta leni e whao ngā. Whao ngā ilo na ola wale au ina o alo ma whanau. E tai leli e. Lea foi ua whai lau pule. Ua e wha manawa ma wha malolo i ana ngā luenga. Ai ui ai lea mātou te loto te telepea ua lo soifua o e lea pule au au. Iui lama o toe sao ninga ma tau mamai ai ma le awhini. Ai le ngalo ana whi au ma ngā luenga. E le ngata i tono le ainga le maftanga ma matua. O ainga i sawai e whapea fo i tū mua. Aolona ainga e ala i le ulotu i Wellington. Sa punou mga lue ai ma tau tua ai i lau whi au. Lea li e ia whai lea ma vi inga o e lo mātou tua. Whaafitai maua ni nei awa noa ua poto mai ai lau whanau. A wāto e sao ninga o le awhini. O a inga uma o whalongo ma mau mai. Ia iai le mawhana o lo nganga mo i lantou. A le mātou te whaafetai tele. Mana tua ai. O e lama Iesu. Mau ai whaamawhana whananga ma mau ai le loto tele wa umana e asa ina ia ti ngā ma whaingtao le oti. Wa e ao fo i le whantu tua ma le mauti noa. O e tali tonu ma whantu tua i ante oe. E ui ai na oti ai ola pea. Whaafetai tele le li ia i au a whionga ona. E tā pasā ma ta ina ai lo manto wala o manto iai le nei lalo lang. Whaafetai ngā luenga lei wa umora whai. Ia whai lea ma vi inga o e lo manto tua. E ai whale tonu o whei. E ai se tau tua ma se au nanga wa le atoa. E le ngata foi wā ma tua au tupua e. Ia e whapea foi fe au ma ngā luenga wa e tofi ai.
Wa o mantou yo e matali tonu e le ai lama stasi o i mantou e ato o toa ona le lei. Le ali ia e wha mangalo ma wha ma. Ni le anga ma ni se o lawa wau. Le a fine ia hei. Ai mantou te wha o lolo ma au i ante oelo mantou tua. Fio maia lo wanganga wha mawhana whana. Te ave se ai wha noa noanga li tina ia whanga. Ai maisel ia ia inga. Lawa wauna taitai e whapea foi le au lotu mo mtanga luanga o e pe le mo mae le maftanga. Ia ai wha maisenga mo wha mawhana whananga alo nganga. O a inga wha longo mo mau mangi. Le ali e au e te tuu lafo ina i lanto. Fio maia tātou mafuta i le neaso. A whaita wina ua fionga pa ia. Le a foi se upu e wha mawhana whana i nai mātou umai le nei tai au. Le ali loa nganga i tu tonu i ante i mātou. Mātou te loto te tele ai. Mau mātou manatua i pēa. Au whitalainga le ali ia Iesu. E le whai mo i mātou le lalorangi awa umona e tā pena ma saunia. Le no foanga mo e tali tonu mo whātou tua i ante ai. Ia, whio mai a tātou mai. Ia i ule nei wha moe moe ma le nei sao ninga i le vi inga o lau whionga. E mapu antu le tino hei ele. A o lona nganga i o au. Tano lea. Ma le tele o mana onga i tuwina atu pēa i ante oi e ta ina ma leo ina no manto wona. E ala ia ke riso Iesu whaola o le na o mai ante i mantou talo. Lo mantou te mā o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo i le lo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fōa i mai ante i mantou le aso ne ia mantou mea i ai tau ma le aso. Ia e wha ma ngalo i ante i mantou wangsana. E o i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e o angale anga mai a te i mātou. Aua foi e te ina i mātou i whaoso o song. I e la vea i a i mātou ai le leanga. Aua e o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava baulama. Amen. Te tele lava sunga tau simtanga luenga mo tātou tālasanga. Wala au fo ili sunga te tai a mua au mo whaitawina a fionga pa i ale tua. O le whaitawina o le whionga pa ia le tua. La maua le tātou tusi whaitau mai le whainga whau. Le tusi a Paulo i le kāresia e Filipi i lona mata upu mua. Whaitawina mai le whai upu e lua sifuru se ia whangata mai le whai upu e lua sifuru mai le toru. Whawhonga maia ia whionga alo tātou wari. Lo unau tele ma wha moe ina ia au le mā i se mea e tasi. A ia au mutua wha malosi wha pei ona o whaia i le e lea unoa. E wha pia fo i aso nei, ina ia vi ia ai ke riso i lo tino. I le ola po le oti. Wa lo wola wa ia ke riso lea. A lo oti o lo manuia lea. A whai o te ola i le tino e fua mai le ngā ruenga mo au. Peitai o te leiloa po le whea tonu le mea o te whiriwhiria. Wa o whale tonu i manatu e lua. O te naunau tele o te alu. Ina ia whātasia u ma ke riso. O le mea lea e sili o na le lei.
lo fa mai le nganga o le tua e fa manino, fa malama upola na fionga o tatu fa longo ai nei tai au. Ma ia tu mau pe ia te ia lo na lava vi inga nei, se io i le fa vau lava. Amen. Tai sunga ia mua au mo pai tawina o fiong pa ia le atua. Ia a fai si lei fol tātou whasalonga o le sauninga ia o taimine i o tātou mōli mau tu atu le amanoa. Wai lava e mōli mau o le fultua ia whanga i siona ainga whapea fole ainga ta mau fei ia o le tau amanoa nei mōli mau o se ata tātou wata po se pese ia o le tau amanoa lava le nei. Emmanuel Saun. Te muna mano. Lai lava man whanoro lava suma tai. Leo tai ia ma ia le tumaro weri tone. Kale sia sisi ki alangi veo na iai le suma tai. Ia lava nolne, lava no mo le aingo ka mawhanga. Ia la le tatu ai. Oi ta mawhei. Wau se ai na lo ia whanga au whei le wa. Ia, o le taimi nei. Ia. O le ia ina wanga ia lama le pero whai atu na lo. Ia isi o matu ai ngā uso ma to papile o jastar. Ia msako. A mese o to tele o matu ai ngā lo o whamu ia tu numa nei au kila. Le lao le manole mo tatu ai ngā. Tatu ai ngoli, ai ngol tua o ta mau fei, ya le vanole o tatu e nua mo maui fai mea tau tia fai, ya na o lolo fie tele fai, am taafa fai, taafa pate lupu ali sola, ya man mai ta ile am taafa fa manuia ta, la wana le na fai pata o mai lamun ma, a uma la lamun mauna, vale mai le taio tasi taile, on no maliu. E no mai ma leo tatu ai no uso tu fa fini o tu tua ma se foi o tatu fa na tu o a me so tatu ai no umai kale panga o sa so lo que o pe amle ia ide ai no vai me su tatu pese dela tatu fa lo ai no ai pese per teu ya e fa tatu poi ma tatu pese e su ma tai o tau sultana venga me foi o pai o le su tai o le calcia mai la lo i Saint Max. Ja, maar ze voor jou heel mooi mawina le. Daar zo fei die koe sauding of je wordt voor mij weer, maar dan gaan we al op tijd. Sauninga mole avanoa whaatalo fo ile pa ia malu le au whainga luenga te tofi le tua a inga uo mai masani ua au fia poto le nei tai au tātou te moli mawina fantasi toi sauninga o le whine whei tu lai ma le nganga i tumbu le whaaloalo o te whaaleo ina, alo whaanga mo moli pō. Alo tō whine o lo whaune mai Samoa. Taki mai ala. Mai lato o mai Samoa o le ma whai o na pa au mai. Sei wha ma mai atu i awhi. Ole
lua festival fitu na ngata ila wa ai a fake Samoa. Kau koe mga kuange ia le wha omingo le ngō fei. Ina o tilu tilo mai pēnau i e tua Feiloaiga. Te reo mana malama le mafuanga le ngō fei. Ai o le la mo mau le asole nei. O auta liha. Whatoa auta liha. Ana po ma whaira tala fei. Alu. Mapu atu. Mana vane ngaluenga i le aso na mali wai fei. Tala noa mai tua fine. I whafo i le polo kiko le whale. A whalongo an te tonu. Ma tua tangi to i le tua fine. Whailau tala mamantala noa a o te le fia fesili. Po le ale mafua anga. Ai to tonu o loto. Ua tupu ane la ngona. Something is happening. E ile mea ua tupu. O te fia fesili e fia i loa, ai i loo mawhau. O te le fia i loa se tala o avatu. Mantala noa mali tua fine se ia lata ina umali mantala noa. Tau fesili loi i tua fine. Tala i lopo le alme le fata i o mo, i kama i ka ele kong. Ai, o le mantala noa nga antoa le. O lo tau mwhai i alo tua fine le a whamanue. E kau sema se kaimi e whai e kuale kanga. Le taimi le whai atua hile. Na o whai le tala i amanuia. Tala ina pola amea le ina tangi. Ai ina ua ta watu le tala ua marinfe. Ngala onga i kua o ina utangi wha taitai o. Talo wha. Talo wha ia whai. Wa o mahu whau. Pe i aka ika i le atua. Sa wa watu e se uta le tailo na o langa. Let her enjoy life. Ale nei wa watu. O mahu whau ia whanga, o wika ia whanga. Le nofo i Samoa. Ane sau se vai whai. Ai o ana po. Na o mau ai le tala e winga i le mai o whai. A o malia i. Mau whai atu whai. Alu e malo loa e mapu. Talo whai. Talo whai mawhatianga na whengai mo whai. O ai saisi e fia ta oto e whai se malo longa. Ai e le ma whai ona ta oto. Talo whai le mawhatianga na whengai mo le fia. Mamoli I lata uma o le mawhai ona pa au mai. Wha ma vai. Lau malanga le toi fwoi mai inga. A le lona lua o mori mau. E iei mea tu tupu le soi fuanga ma le ola. E le ai a inga e le leia I pea ni mawhutanga. Le aso ua timu o le aso fwoi ua la. Ai le malanga fake. Ua teu wala I do mātou a inga. Ua tau nuu ai le ngō fake. Feiloaiga. Ua toi mafuta ai lo mātou a inga. Ini pe whea na tupu e le fia ta ua. Fei. Alu ia manuia lau malanga. Ole
Fe au lea na e sawe au mai fei. Alofa atu. O alofa tere mai. Le tua fine i Samoa. I lanto uma wale mawhai o na pa au mai. Alofa i o tātou mātua. I lanto uma ua mua i malai. Au ia o kou. Mapu atu i ti ngā o le ola o whai nei. O la utala muli muli ale. Tau sile sila le pusa o whai. Ai o wala ane le tai au whailoa i se tasi o le whanau. O te lora to i ngā pusa le tas. E le to la ngona i whai. Ai mo ka koungi i ola. Ia o le whai mo moli lea whai. Whai mo moli lea mo tātou. O aile soi fua mano loina. E mo ia o le lapu po ai le lapu po kele. Ia. Alo whangia le tua. Toi sau ningo le awhine. Ma ue ke wha lawe lawe. O le whai kalango sau mambau sa moro. Wha ma vai a whai. Manu ia tele toi sau ningo le awhine. Whaftai lau fionga le tai mo le awanoa. Tai mo sa noanga. Tula i lava ma le whaetete. La i fo i ma le whaaloalo. Ta whāno le sunga le taitai. O le sauninga nei tai au. E whaatalo whātuai. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Whaatalo whafo i le sunga le tausimtanga luenga. Al sana ma le whalitua. Sunga i whaafea ngainga ma whalitua. Sunga fo i whalitua o awao. Whaawina mai malua. Pa ia man mamalua sa mo poto poto. Whaapea aina ngalua. Whaaptoa whaatalofa. Le tina ia whanga. Mal whanau loto whaavau. Vi ia le tuan nei tai au. Wa tato mafuta nei tai au fau. Ile alofa ma le anga le leitau si mai o le atua. Ono le aso. Fia le fionga ia. Tutonga matoe. La fionga ia Feiloaiga. Le alo le sunga le whawhenga inga o mai le tua. O whailangi le whaulaunga. Le lupe whaalele nei ainga. O le toi foi mai. Ale le ale moto le pāua si la fia. Pe ona whai atu le tama. Le whai al mole mau e se o anko malanga mai Samoa. Saule me mamau. Pe umi al mole mau. Tātou te le toi mole mau ina. Le soifua o fei. E uma mole mau nei uma. Au le whawhetai i le atua. I awanoa le lei. Ma awanoa matanga o fie. Wa mau e se awanoa. E whai e se mole mau. Mo le uso ia fei. E uso mata mama fei. O lo utamale ana whaatalo whaatu. O lo ingoa. Mataafa. Whaamanuia. Vui lavi mino. O fei. E fes Crescent ma ua. Wa avea lo whatau waa. Avea so vai. E vai masui o uso. Mo utua ngane fei. Na tua te malanga i Wellington. E wale tutusa male malos. Ne ano manatu ai. E avea le nei awanoa wha auro. E whai e se mole mau. Mole uso ia fei. Pea no tau sila mai. I pēnai e lunga i. Fōringa au lelei nao fei. E la poa. E au lelei le box. Pe mau te la poa. A lai fo ai mai le li au lelei. Fōringa au lelei tu lou. Le malu o le atua. E mone ele mole mau se tase o matou anti. E te ele mana o mian salu timu. Ele mana o mian mea vali. Ai fo ai mai lava le atua. Fōringa au lelei. Fei. Amu ia oe. O e mapu atu ia aolo tātou wali i whaola. Mapu i ti ngā. O whainga tāo o mai. Aluma ave o tātou mai. Pēna whai atu. Na tū lawa e malanga i Wellington. Ai wale tutu sa male malos. E mone ele upo le tina ua whailangi i wholau. Ua pāpāpa o le pasi tū lau.
nei tai au. Ai, o le mafutanga mawhei. E le umise mafutanga mawhei. No no fei, e tele lava ia le ahinga o lona tina. Ai le tausanga e lua afe ma le tasi e le ngalo i lo uloto. Ma futa e tina ia whanga i au sale tanga loa i sale longa. E maliu fei, na mao i sa moa. Pasin mata avale i luma le falsa fau lea ale e kale si e sale tanga loa. Ma ua mateo i lano, pasi. Pa ua leo le afiafi wa mao mai e tuli va amoe. Ma te pasi la e moni maula uto o lua. Ma te pasi lo i luma le falsa fea tia la. Talo fai o i sa unofo o iai. A o soifua le sunga le faafea ngai. I mātua ia whanga mtua. Sa anga le lei. I lo uola. Faafea ngai maong. Ai, e o mata avale i malua. Vili atu se o tamatangi a wewe. Mam, tala no mai a papalea. O lana watu. O tau pelo, o tau fatu. O tu uona o mātua ma le whanau. Ai malanga atu sa mo. Ai fe mele atali. Noto tele mam. Walu fei. Ia. Le so tatou loto i whaia. E pule pe le atua. O ia na ia au maia. O ia fo ina te toi avatuina. A o leolanga o fei. E whai lea mawhaata i ta inga ia i tatou nonofo. Mo tatou feolane nei lalo lange le tūmau. O fei o se tēnei titi e alofa. E whamatala ina i o nata. O fei o se tēnei titi e loto maulalo. E se whai winga o fei matupe tulou tupe. O fei o se tēnei titi e ona winga na. E le tau whamatala ina. O le sunga le whawhenga inga malwhatua e mato vai aso atoa le tina ia palu awa i vai pua. O le mea le fesini mai fei. O kei oi. Walai lo e fei. E leo so mato a inga lau te iai. O le ahinga o lon tina. E alu atu peia mawhiti au matangi tulau. Ai sau fei fesini mai. O kei oi. O e ai. Fe atu whaftai tele lava fei. O leo ke o kei. Ai nei tai au fei. Manuia tele lava lau malanga. Tau ni ele atua. So nofo anga tu maulunga. Alofa tele atu. Mo mori mai alofa anga. Lotu anga ne fai fe au i Samoa. O le mawhaina pa au mai. O na whatu a fo i atu na malolonga. Na yo tato a inga tangi mai ala. Au se talia ma Samoa. Manuia tele lau malanga. Alofa atu ya papa mama. Na yo tato a inga. Ma siau tamawa mua atu. Mua atu. Pide leilo pete vai mai leva yasu. Ia o watu. Wa tele mau fala velave. Ia silan malolo nga. E mapuelo tanganga. Anga leile atua ne yaso. Anga leile atua sunga taitai. Mai tato uma. Ono le swafa pelo Yesu Keriso. Amen. Ja, malolo on sa. Ja. Wau tu la imal falo alo. Ja, pe o te ai o te tū. Ja, ta te tū malenga tete. Ta te tau tala fo i male whai tete. Ja, e le ia le motu o le pāua i loa. Si le fia fo i male manino le. Pau o le malu nei. Ja, e whai aia umasui o le. Mātou a inga poto. Ia a tonu lana o lea e whāfua se ia le mori maua le mātou a inga poto. Ia, ona ele i fuafua ina, ia a o lea ua wha o Sofia ia langona. Ia ona o lea vanoa e whao ngāle lea vanoa. Ia, o au mataafa sa ili malo wili. E uso mātou mātua, ia o le to ina le ona lona atali I leo tua lona fine leo o maliu. Ia o tua wha fine o le to ina leo. E to alima, le ala ia. Le ala e wha ia umasui o le. Mātou a inga poto. Ia e le aise mori mau. Le angai e mauti noa. E le lava se mafutanga lo tangata ma lo whātaua. Ia malea whafine nei. Ai o le ala o le tūlai. Ia o le momoli atu alofa anga mori pō.
Momoli atu fo'i le nganga whaamawhanawhana i le tina ia whanga. Ia ai mai se fo'i o le itu o le ainga o lo tupu ai le awhawhine le neima sa tausi ai le awhawhine. Ia o le nganga lea e moli atu ai le nganga whaamawhanawhana ia te o le tina whanga. Ia ai mai se fo'i o le whanau. Ia o uo mai o masani. Ia maua pea le loto tele, maua le loto mawhanawhana mai le nganga o le atua. Ia le tātou ainga foi. Ia maua foi le loto tele, maua le on sa. Ia ai maise ia whātou mauina e le tātou ainga. Ia le whetausi ai ma le nofu le leia, ai maise o le whealo whai. Aua o le upusili le ona tāua le fionga le atua e le tau whai loaina. O le whealo whai ia tātou tausi mau tātou wha maoni le atua. Ia manuia le malu o le pau o le malu nei. Ia ona tūlanga ese ia ona tūlanga whaaleanga no. Pa ia mamamalu. Ia maise o tūlanga whaletala le lei. Ia manuia foi lau sunga le taitai. Ia maise foi o sunga le au whailot. Ia ai maise o le pa ia lasi o le au fia o poto. Ia manuia le nei sauninga. Manuia foi le nei aso i ona fuafuanga uma whaftai. Au te tula ia e lea nganga whāloana. Tau tala foi le ava ma le whaititi. Sori tuina aile pa ia o le tātou malu nei. Nei pe ia nau tō whaafonga foi le porkalame le nei tae aona le lua mori mau le nei tū. Ia lewa mai tau atu o le te le lava le taimi. Le ala lea le tula i se faisina mori maula i titi le afine. Tu lau atu lau sunga le tai o le sauninga le nei tai au. Tu lau fo i le su lau sunga le tausi matanga luenga. Sunga i whawhengainga. Anto wa fionga i tina malo lo manu malo mai le ngā luenga le atua. Sa mo o poto nei talofa ma whaafeilo i atu. E lo tau pa ia mo lo tau ma malu wa sasau nei. O ai ale a whawhine o tau wha ma lo mai ai ma tala mai au. Ia e whaaftai. Whaaftai lo wa tau a fio mai ma maliu mai ma tala mai au. O lo ingoa o le malu tongi tasi tala pā Mataafa. E matua au. So o male uso ia folau Mataafa ua maliu. Ia tua so ai loa male whaifi au. Ia Mataafa. Tua Mataafa. Ia sa so ai malesi uso lai nofo mai tua. O no. Ia sa so ai male uso le a Mataafa. To nginga Mataafa. Ia ai titi le uso lea. Tua umatu neila na moni mau. O e malanga mai Australia. Au taunu mai le aso nafi. Ile aso na maliu ai le afine. E wala au atu lo watari. Alai su e au. Alai mau te whaile lotu ale matu e kale si. Alai pu e le whai ngā lotu ala whaifi au ma le matu au lotu. Whaasala lau i whai ngā lotu ia le kale si le whaasau le TV le whakasa. E le o aulana vidi atu iaia lo watari. O le ti akono le matu au lotu le mati no no whaatasi wa au e le se telefoni. No te ile e wa au ele ti akono fa mai. O ele su e mai lo watari. Patu tapela o telefoni o le faile le sauninga. Ya, wa umale sauninga ma atu fafo. Patu vili la i. Ya, vili atu. Motali mai le matu ainga. Fa mai e tiau. Ya, lo tele. Al mesiri na wa umale sauninga. O fei walu. O whalongo atu. Sola le whātua tua sa
tapua ia le tapua inga le matu e kalesia ile asa o tupua e ngona faingita ya savali mai loa i tonu o fai atu la fai fia fa mole mole o la awalu le fale ele me tupu ya ta fia o le fai fia o lo fai mai le fa lo longa le au lotu le matu kalesia e lua au lotu ia pu e fa tasi fai ngalotu ya no to no folea ya sa au talo le whanau sa ili se hawa noa o le a walu ya sa ili mai le hawa noa i le uso nei po fere mea ngai ai wa leu te iloa Wellington fo i lea se whamatalanga o lau lua imi vai mua i le a fine o ni taimi o ngā lulua i sale tanga loa taimi nā masalo pe o fitu tau sanga o fei au latu o lo to lua le savai talu ana mana no fo mo lo to lua tele yo i savai no le mamao tele le mea ai ana le fai poi ana le tau sinu ia le fai fe au mafanga i savai o tele yo i savai ia o latu a mo lo fia wa o te latu no fo mai le uso fai fe au fai langi le fo longa ma si ona fine lea le fine le ya fei fa tali mai au sale longa ma to wo le fale ola wa inga mua na o le lua wa inga o le taimi o covid na ta mai lo wa mai tua awa fo i mai nai nga luenga i pang o le wa malanga mai ma tau sinu i fasto tai tau mai loa wa mai le uso o fai atu loa o vidi mai le wari lea o haula alu e asi le uso e mori mau fanga ma le afine i atupe mo te ia tu i atu o le fai o le fale tala mai o au e le ita ua iai a mea o au mo te atu o lau sa uni o la ao ia pia e faila nang siaki ya mato wo lo faile siaki mato fo i mai o fatu ia fanga vai o fanga tupe o ini sila sa ili fo mua ini sila sa ili fo na mua mai la ia o fanga o wala au mai le uso nei tua fa fine ma tua ia la mai fa tele upu ma lote ma fa mia na mua ai mo le fono ale kalesia o tia latu o wafe atu ia na fa wale mo le fono mātou i mālua o sau wafe i New Zealand o le fa mautu le fale le uso nei o la wa inga fa lua lea i le afine ia fei malingi au mata au loi mata le tae au no tu i atu le la potu ma le afine ia tupe o la tunga o la moe tupe lunga le moenga a wai atu le me moe haisi o afine o fa tupe la me wai moe nga moe ia fa pia ai tua fa matala muri la ngona ai o lo mafatia ngona lo mafatia le lua lea o ai atu watu le mali o tupe fei le o fa tolu le no vai a fei ile mele o ta auto ai nei ia fei luia na faingata ma tui le oti le mafai na whaangalo ina le uso e ona le afini. Le ngai maliu fo i maalu le uso. E le mafai na songi iai, mawai iai, masi iai lona puso. O le taimi o le maalosi ma le tele o le COVID. A le o alu le afini. Fei. Ia, maua se uno fuanga. Natu walua Feiloaiga Mataafa. Fanga matupe. Lea fo isa utalana pa uatu lea soa na fanga. O lea lofa ma le tinga. Tātou mafuta i Samoa
I le maa o le uso ia tafa. Na ufai atua ma ai fei, oe ma ai fei. Le fo ni tātou toi fei noa i le maliwo, anti vai faresa, o toi fai atu. Ia lea ua alu lea fine. Ia ua i sa moa. Ia alu ia lea fine moa. Moona ti ngā. Ia e tātou maa futa ma ngā lue fantasi, fanga, ma tupe. Ia, onu ia le fai unga le tāpua inga li nei tai au, e la sunga le tai tai. Ia, maua pēa le tina ia fanga, ma le fine ia tupe le loto tiele. Ia wha pēa o tātou a inga lua. Ia, manu ia le tātou maftang whaftai. Ia, palawatu le whaloalo le tātou a inga i kale panga o pēo sakko, o pēa uma o le tu vai atu matu a inga i. O pēa uma o whalea kua o pēa. O mai uma i tātou pēse le whakasa. Tilo e mai ko papi e matua ia ka ora prato pese ia o malole ia e to falo mo vai le ta pese man ko pese le so pese tunga le tai tai mai se le tau sin tanga luenga ma le malu sao nei langa lenga fai le mo le family service o feila lo al ko kena ma ko ainga le le ila lo nga ma ko le sai lo ai kasi ala o mo li maunga fai a fei ile ila lo o le fo ile o ka ua lava o te masalo e ka ua le mo li mau altina ya fanga o fei aule o fa malulu o le anti aule le o fei o le to fino le fai fe au o fa manuia lo ingoa e so foi e feile au le lei o fei foi e natural a fei e leo se tangata e fia e pei o le kele o kupulanga i le vali o le box ma le make up ma me fa pena ai o fei e natural a e le se kangaka e a foi e teu mas tangata in teunga paula vale o la o moni mau e a foi o te moli maui nai fei. Manu ia tele sau ninga o le afafine. Afetai. mato moli mau la fai watu pese mo se la fisikono le pese le kalesia patatra o le pese ua lau lo foi tatu ai ia pese le mo se la wata ua mai le malo ia pa ia le na soat ua ai le malo that's far ua ai le malo ua ma sango fiena wa malo dale ne suma So
mai tai o sauninga ma duia le mamalu fa o no Yesu amen o te tūna e poi. Ma le whaalo alo te le lava. O te tautala foi, ma le whaai te ete, I tawhatafa ane. O le susunga le whaawhiangainga, po le susunga le tai. O le ua filifilia mo I tātou, I le nei lava aso. A o la le whaisalamo. E ui lava ina o sa vali le vanu le ata le oti. O te le fefe I se mea leanga. A wā o e tase whaatasi mao. O lau o la au malau totoa. Wha maa whana ina ia. I le suafa manu maa lo tātou wali I o Yesu Keriso. O te whaata alofa atu ai. I le paia ma le mamalu o le nei tāpua inga. E afua mai le susunga le taitai. Susunga le whawhiangainga Reverend Feiloaiga Teo. Taitai o le tū malo mai Wellington. Whatalofa fo le susunga le taitai o le ekalesia St. Mark's, Lower Heart, Mua au sao. Susunga I whawhiangainga ma whaletua I so se whata whaitaulanga. Tapa au ma ainga ma whaafale polu, whale whao polunga. Pa ia ma le mamalu o le tapua inga. Ai mai se foi o ainga ngā lua. Wo ma e masandi. Malo le soifua. Malo le langi e mama. Tae au manuia I le alofa o le atua. E hui lava ina tātou Feiloaiga. Ona o le wala au pa ia alu tātou watua ia Feiloaiga. E le ai lava se whailoto. Le ai se whailoto. E pule pea le atua. E ui foi ina talinga tā le pule a le atua. A ua umalava na whaai loa e le atua le soifua ma le tātou wola. Wa mamanu e le atua lo tātou ola. O ia na te au mai. O ia foi na te ave ese. Sei whaisina moli mau. Mole teine lea. O le nā wata oto le polo kalame. Moli mau. Mai le taimi o lona family service. I la loi. Lower Heart. E la ngona pea le anganga whaafetai iae. I moli mau. Na tāpena ina I le tua nae. A wā o lea lava wa tātou wa ai I fōlinga o nā muli mau. O mai fo I le nei tae au. Vi ia le atua. Vi ia le atua e ui lava. Na ia ave ese atu le sa pele I lo loto. Ai o te vi ia e le atua. O na o lona alofa ma lona angale lei. Sa ia whaonga ina I le afine. Whawhetai ise a whawhine na au mai ai lo mātou a inga. E pele whanau. Awa o tofi mai le atua. Peitai. E pule pea le atua. Ai le uma le alofa. E le uma le alofa. Le lava o tātou vava ai ma tanga ai ma tātou langona. I loto nuti momoia. O a inga,
o wo mai masani o ainga ngalua pe ona fa matala talaina ile nei vaenga o le tapu ainga o Feiloaiga sa whanau i matotua i le whale mai. A matou ngā lulue nai o i le ofisa i whale ula. I le aso se fulu, maasina e fitu, tasi iwa i wawha. Taimi tonu ale na o le usuia ai, o le confirmnis, wa le fia malama i si po le ale o winga o Feiloaiga. Feiloaiga le lei wa le ngata i na alu. A wata ua le aso Feiloaiga i ainga pe ona fetalai ai masaunoa i ai nei aso. O Feiloaiga na soifua maola e fale ula. Taimi tonu lea na usuia ai le konferenisi i le nā foi tausanga. Feiloaiga e ka le sia, Feiloaiga foi ma matanga luenga ese. I le vai taule na o oi sa fotu nguma mawa a fai o ese sa foku i ia o le aso le na matalia ai le matanga luenga le sa fotu matou Feiloaiga fia ma sa fotu na fai ngoa i loa lea i lonta ma lona fafine o Feiloaiga wa kele foi mau konfelingisi mga mausu ngā fongo ia e na fai ngoa i loa le fai fiao lona fine o Feiloaiga ia e kele aingoa Feiloaiga le kalesia Feiloaiga o ngafa ia fatu ia wala va Feiloaiga i le tausanga e lua afe na mao mai ai mawhei i nei New Zealand o lona taimi mua na i nei na la vea le whaipaiponga le se o kausonga sa flawa keo sai o le taimi tonu ana na mao mai ai ia male mawhau ia mai loa whei tuu loa a mai loa ia whei tuu loa wa levanga vinga aku si o uso le sa iai nei Wellington ia maita maiti ia pe ano o whai atu o au mātua whanau o tofi e te tau wana tausi lau tama ia peitai ane na mamalanga mai e le ingofo whei e le mawhainga ngofo e kangi ia makoio ia i le whai unga o le tausanga ale na le lua afe malanga atu losi o uso le Wellington ia Motiana Filippo matou nonofo inai vai aso a o matou saltanga loa le ngā matou nonofo inai vai aso e tau whaalata ia malanga mai loa fei malo uso ia wa maua lava tala wa fia lava o ia o fei e le vai tamaina nga sawa Feiloaiga Mataafa o lona winga o ia lava o le citizeni New Zealand i le nā taimi sa fia e se au tamaina wa matua ai mo fa matala iai la tau o na fa manuianga foi na maua e matua le nā taimi o komekia ia le citizeni o whanau ia o le na malanga mai ai loa fei ma no fo umia iai se taimi le ato te whaafofonga ma tau tangtanga i atu ia po le fitu le nā o tausanga po le ono nā o tausanga o fei ia wa sau lava pe lava na maalia i sau nuanga foi o nisi moli mau o se teine file mu o se teine e loto alofa o se teine mata ata mausitae ma whaalongo e fefe foi kangaka isi kai mi pe yung whaamakala le fai mai ai e moni ale tala na wa le whaalata kangata i o se o tamari taimin mao mai a mai tangata e asi mai maua e fiu tangata e fia o mai e vai teine le tau whaalata e halu le poku a le ala ku mari kulimangu ka vakunga wa fekolo fai solo mai lalo moenga ia o winga nga o fei ia wo ola vai ina matua pe foi na mali fai ai loa lana la langa nga pe on ka ui la lo tudia ia o ia sa fe ia so ia o ka nga e alu
Kukuma mau mai, e alu molu lalu o le moenga. Ar kaimingi, wele koe o fila se moenga. Wa vai tino. Ia, pe o hanga maa lie ngau se ukama e le mawhai lava o nga ngalu. Kusa e kele kausanga o whee nga maa fuka ilo uso le ila lo, malana whanau. Ia, ma le toa tele o mātou a inga. Ilo tau sanga na mātou maa futa ai. Ia, ona o le sa ili ilinga lava o le numa nai ma le manuia o whanau. I o mai ala tau sa ili manuia i nei. Ia, ai o a maa ua e, vai o a maa ua e whailima ngā luenga. Maa o whae sakanga loa, ia maa ua lava. Ai tau mawhai mai le whanau e o mai New Zealand nei. Wa luai, a luai. Le lua afe se fulu lua. Na maliu ai le tina o le whaifi au. O le sa tau sanga whaingata tele le nā. Na maliu le tina o le whaifi au. Ai tau atu o whei. E whailona tau tonga. Ia o kele iai le maliu o mama. Ngo o malanga mai ine nā tau sanga. Sa ta oto ai whei. Whailona tau tonga le fatu. O le fatu. Ba nga maua fo ia ile fiva fo ile romantic. Ai o se teine toa. O se teine e ola fi nau. O le ala lea na tau manuia ai foi. No na ia o langa. Ma o atu foi ia wa onga. Ma maua ni ngā luenga. Ia ma ngā lulue ai. Tau si mātua. Tau si a inga. O Feiloaiga foi. O se teine whaalonga tā. Ina ua maua le ngā luenga. Soani tele ia maa ua le whiau ma le ngā luenga. O kaimi kausi a ia o le kenge lea. Konferengesi, whai ngā me, ia, o kusawanga mea kausi ia. Ia, e alofa i a inga. O le alofa fo ia o feita maiti. E uina le i whaia se a inga o fei. Ai oka ni ana whanau, ia whanau an tau songa, e whapena na winga. E umasuka laki lai, e o fo ile fine o awi matangi maa fiti. Oka. O ke loa whai aise o kama inga wa alu, wai esele le anga, o le whainga o fei, o le teine lea. Ia o winga na o fei. A o fo ino malanga mai. E wailoa ia le mea tapena mo wao. Ia mo le, iai nei atu no malulu. O le mea le na e le mawhai ai o na whaangalo ina le nei teine. Ia, ai pangala valea. Pangala valea le matui ma le ti ngao le oti. I le aso mua. I le aso mua, i le aso lulu. Na ngata ila utala noa ia fei. Ai aso tofi, aso whalai le aso to o nai ala. A wao fei. Le na moli mau, ia le uso lea o fei. O fei ia le fea luai. Ai loa o mai fei mea le feo a ie kangaka. Whala vela e fai o le ai ngolong ka mama, whala vela e. O le mea lai maki o iai. Ai le se tangata fo na le fea luai. E mahangava mai ia whailanga malo o longa le whale. O le mea le ngā. A o fai ngā malanga mai. Whianga wa iai o lua. Whawhianga lua o ai a pia. Ia e whape nā lava ia winga o le neita mai tā. Ia ai le ai a se sia whai lotu. Ina ua vili atu ia au matangi. O wheiwa. E le whai aku a mea o wheiwa. Nganga whisiri aku au makangi. Penga vili mai whei. I le aso tō nai lea. O whai aku. E le ai o kilo mai fōlinga au matangi. Oka. O le whaalawe lawe. Nana whaape atu au matangi. Nga vili aku whei. Au kuwa o ilo le whaalawe lawe. Ai ke ilo mo melo kangi aku au makangi. Ai whai mai o whei ua mo tinga aina. Whaku. Mo omana o whai atu ia te o lua e wa ai whei. A lenga meli makupe.
I le aso whalai le aso ko o ngai aru. O fei ele ka oko fo ele whaapea o lai mai. Ai sa avelonga so malo lo le vai aso nga fua aso ko o ngai aru. O fei akuia amatang ki mai lau, ki mai le camera. O kilo mai alai. Nai whai atu tongu fitinga le whale. O longa winga. O le mai oso le mai o fei. Sa o tangi amatu atu le atua. Peita iane. E pule le atua. Pe ia ona o fia e tu le film le porkalame o fei. E pule le atua. Ai le uma le alofa. E le uma le alofa. Ia, Feiloaiga, ia, sauia ina alu. Mapu atu ia. I le nuu le lei, e le to ilo aini ti ngā. Wa e Feiloai atu, i lo wali. Ai maise o lo ta mā, o grandparents. Whawhetai mo mea uma. Ia tafi mala lau whai ngā malanga. Ai le uma le alofa. Ia tu ia fei alu. Ai avea ia le ne ia vanoa le lei ua o maua. E avatu ai le anganga o le whawhetai tele. I lau sunga le whawhea ngainga, sui vai a teo. Lau susunga le tamau le ngā luenga, mua i malai teo. Susunga ia Reverend Hannah Popea. Susunga le taita ia mua au male faletua. Pa ia ole e kalesia e St. Mark's, Wesley, Lower Heart. Iona tupu maona e. Ai maise tupulanga o teine matama. Whawhetai le alofa. Whawhetai le anga le lei. Whawhetai le tau whamati e tie. O Feiloaiga. Sa o tau whaainu. Mawhawhanga Feiloaiga. I upo le ola. I le whaalea nganga. A o tupu wai, i te tono le ekalesia. Le alava ua wala au wina le ekalesia. Le alava e tino mai tau ngā anuenga. Le a foi wa tātou whaatasi le nei aso. E o ina alu whei, ai vi ia le atua. Vi ia le atua, i se whatau waa o le awhine. Tupulanga, whawhetai. Whawhetai le tau whai uso. A wai moni ama whama oni tau moni mau. Pele o tau. Pele tele whei ati o tau. Ai ui lea, e pule le atua. Ai le uma le alofa. E le au aoa le langi. Whamanuia tele le atua. Whawhetai atu foi, i susunga i whawhea ngainga, ma whale tua, i so se whata whaitau langa. Ai o te whawhetai, whapitoa, i lo uso a whale tua, ia lea tuaina asiata, pe ia ona maalie ai, taimi wasola. Whawhetai uso, ta ele tu la fua ina man fana moni lava e moni le alofa ele uma le alofa fa ftai le awai mai fa ftai atu foi ile pa ia ma le mamalu le tapo inga ai mai se a inga ngalua wo mai masani Whawhetai le awai mai e moli mau. I le aso muli o Feiloaiga. Whawhetai le alofa. Whamanuia le atua.
Whamangalo foi Feiloaiga I niona whaale tonu. A wai whaale tonu foi, ma leo si tae lea whawhine I le telo taimi. A ia tāwhi mala le whainga malanga Feiloaiga. A lofa I le uma, mai le ngalo pea oe le pele. Ia, amen. A lea la wha uma atu le matou moli mau. I le matou pese foi. Ia walofa aima. Ia, o te wala awa tu le tim o le youth tautua. Ia. Tautai, tautua, whatever. Ia, o mai loa. Ia, o te wala awa tu foi si o matu ainga. Wa aia, ko kele yo la ainga whaifi au. Ia, o mai masi o ainga. E pese kako, pese lea. Vai, o le ngai pese. Ia, kailo. Tote sila mai. Le iai le mea lea. Po fea foi se mea sa fai, se fa maa losi lo matua. O kango a koe susu e langa notebook. O iai le pese lea. Ia, o fai aku le team. Ia, o mai e usul pese lea. Wa feskau I kongo malona time. Ia, ko ai o ko pese. Mai ko tango po o ira ko. O ia. O ma futa. So
suafa Yesu. Amen. Whaafitai tele lava mo moli mau mātanga o whia o te maitai a whei. Is it on? So moli atus whaafitai tele lava mas whaamalo tis fo saunoanga o le nei aso. Moli mawina ai le tātou a whawhine o le uso. Alo fo i mawhanau o tātou a ingana lua. Malo whaafitai tele lava. A whaiva se lau iwa sifuru malefitu. Na ngā lulue ai te tonu o pitone me te tisi Multicultural Church i pitone. Se ia o ai le lua afe ma le fitu, se fulu tau sanga, ma tau whamawai ma le kalesia e sifi mai i Birkenhead i North Shore. O se fulu whanau tau sanga, na mafutai ma whei. Langa tupulanga lava lea, wa leo malanga mai nisi o no tiu te mawhaiva o nei aso. Pena tā ua e moli mau, o sta maitai e tumul whaalo alo. O sta maitai loto alofa, e anga malu. O sta maitai foi e lele o alawa, tonu o le kalesia. A olana lau fofonga fia. E se to tele o tangata e alo lofa i a fei. E lema whaina ngalo. A sila i ona ata, ese uma ata i nei, ese fo i ata o lo i lunga o langa bad. O lo o ata i lava, ese le au le lei o fei. Au le lei fei o na fōlinga, e au le lei lo na loto, e au le lei la na amio. Au le lei, i mea uma lava. O le astofi sa whai e lona whale, ne ona sauninga whale a inga i le loto malu. O wa ua le oto i ai pitone, o a sell out le whale sā, ne o mātou o ese mai, o ese fo i e o lo walato umia ina le whale le malu le nā. A ua i nei lo loti whātasi i Lower Hutt, o ta ua lato o St. Mark's o Wesele. Ona o i lato o le Hutt City Uniting Congregation, o loti so whatas. Presbyterian ma le mea tisi. Le lai aleo ta o St. Mark's, le Presbyterian, a Wesele le mea tisi. Ta waila i o St. Mark's Wesele. O sa maita e le ngau ia lava fei a nofo a fei nofo se i longa lava te whai atu ia i o nofo so mai fo i leo santala maali. I le tele o taimi sa mātou ia i la lo, o le tele fo nao taimi e maafutai ma le tele o tupulanga a pitone. A o la iti lava le ta ua o le ono tau sanga o fei le ana maafutai. Ia le ua tolu sultasi tau sanga o fei. Ia mātou ese lua afe ma le fitu ngā lulue Birkenhead, ngā lulue i Mangere Central, le ua toi fo i Wellington, le ua valu nei maa sina ua toi fo i atu. Ua le fo i la i Wesele i Pitone, a ua o i Wesele Wellington. Le ua ngā lulue ai nei ma aia fo i le tu malo i la lo. A o le ua i ua le soifu o fei. Wa mātou toi Feiloaiga i ai mai lātou. Wa mātou tua ia lana tupulanga. O e nisi o lātou wa whai ainga. E se whala ngalonga tā o winga o le neita mai tai au le lei. Anga le lei. Tau sa fia. A mi o file mu. Ilona tusi le asa tofi. Sa ova ai o lo tusi ai upuia.
A watu ia te ia le fua na 5 o ana ngaluenga fo ia vi ia o ia i whaitotoa. Sa o tala noa ai e winga i nā fo i tau, a le whaletua ia hawhanga na tu uai. O le fo i tau lea whaamanatu ia i tātou mātou umalawa sa e Wellington. O ena soifua maola mga alulu e whaatasi mawhei. Le whaatua tua le oa o whei. Lana tautua ngā malu, mana ngā luenga le lei. O lo vi nei ai o ia i luma o le atua. Al nei aso. Leo la o toi wa ai fo i le isi fo i tau, pe on ta ua el faltua i a whanga. O lana sini lea, po lana anawa tau, e pule le atua, ai le uma le alofa. Ta o ta reflect fo i ai, o ni upu whaingo fie, ai o se tau tinonga e lo loto tele lo na winga. E whamanatu mai ai, o le atua e pule au i mea uma. E pule le atua. O ia e fua i mai ailo tātou wola, o ia foi, e wahala awina i tātou e toi foi atu. E ui ina tātou le malama lama i le taimia le atua, ai tātou te tali tonu i lo nā lofa. Tusa foi pe tātou te talia lana pule, ai alo i ele upu moni e wha amawhana whanaina lava i tātou i so se taimi. O le ale upu lea, e le uma le alofa. E le ngata e le muta le alofa o le atua. Le alofa le nana a matai le o langa o fei. O le alofa fo le nana taita ina ailo na o langa fi le mu. Ma o le alofa lava le na o lo talia ina ai nei o ia i le langi. Sasa i fua fei to tonu o le alofa o le atua. Sa ia tufa atu i isi e ala i lona angalelei, lona loto maua lalo ma lona tautua wha maoni. O ona fōlinga ata, sa tau ave ina i le mawhana whana o le alofa o le atua. O le alofa le nai le uma, o lo tu mau pia i te tonu si ona a inga, pe ona o wha alongo le nei aso. Ai maisi o si ona tina, o na uso, tua ngane, tu mau fo i te tonu o lana i kale sia i Wellington, ma fina ngalo i lātou o malawa sa ia pa iai. O lea a tātou mana tua fei le nei aso. Ma tātou fai tau nei upu matanga o fie e le uma le alofa. O e pule le atua e le uma le alofa. Ia te mau i fina ngalo mau tātou wha moe le nei aso. E moni e pule le atua ai wha avavaulo na alofa. Malo lo fei le alofa e le ngata, wa le alofa lava lea o le atau sia i tātou uma, si e tue Feiloaiga maia. Thursday at Faith's Family Service, I shared from Proverbs 31, verse 31. Give her the reward she has earned, and let her works bring her praise at the city gate. It reminded us of Faith's quiet faith and gentle service, and her good works that now bring her praise before God. But today, as we gather for her funeral, I would like to reflect on another phrase printed on her funeral sheet, her mom's motto. E pule le atua e le uma le alofa. God is sovereign, but love never ends. These words are simple, yet they hold the deepest truth. They remind us that God alone has power over all things. E pule le atua. He gives life and he calls us home. We may not understand God's timing, but we can trust his heart. And yet, even as we acknowledge his rule, we are comforted by his truth. Ele uma le alofa. His love never ends. That love began Faye's story. It shaped her gentle life, and it is the same love that now receives eternity. Faye lived within that love. She gave it freely to others through her kindness, her
her faithfulness in serving God. Her smile carried the warmth of God's love. That love never ends. It remains in her family, in her dearest mother and siblings, her church, and in every heart she touched. So as we remember her today, and as we see these words printed before us, right there, e pule le atua, ai le uma le alofa. May we hold them close. Yes, God reigns, but his love endures forever. Faye rests now in that unending love, and it is that same love that will carry us through our grief until we meet her again. O se moli maula I titile na e whaapopo I moli maule ne yaso e winga le tama tai au le lei tau sa afia ami o le lei ami o pulea o Feiloaiga Mataafa. Ai se ia tātou te talo. Te tala ato mātou loto I lawa fiolo mātou o tua le nei lava tai au. Whea talai mai a mo I mātou, nei a veai upo le ungutu ma mawhau whaunga I o mātou loto, e maa lie I lau whaawafonga anga. A o se vai mālu e sufia I langona whānoa noa, a tupu e pēr whātua tua atu I lawa fio. O I lava o le mātou olo, ma le nā te tongi o la ina I mātou. Amen. Tusi sa whai tauina le nei tai au, ua a mai e se sini e whapea. O le oti, o le manuia. Death is a blessing. O le oti, o le manuia. Ia atonu o le fina ngalo laua lunga lea I le tali tonunga o le apostolo o Paulo. O le oti, o le manuia o le tangata. O le manuia o le tangata whaatua tua. O le manuia o le tangata talitonu. O le manuia o le tangata e whaamaoni lona muli muli a Yesu. This is what the Apostle Paul is saying in the letter, his letter to the Philippians. He is saying that death is a blessing for the faithful people, a blessing for those who believe. It's a blessing for those who are committed to following Christ. This is a promise and an assurance to all of us today by the Apostle. Although we don't like death when it comes to us in all sorts of ways, but it is a blessing according to Paul. The question is, how can it be a blessing when it takes our loved ones away from us? Whape whiana avea leoti ma manuia, pe a whai waia ave se nai se tase pele ia I tātou. Ai mai se waia momotu le mawhana o mawhatanga mātua mawhanau. We feel so sad, and sometimes we don't like it when death comes to take one of our loved ones away. A o lea wa whai mai le moli mau ma le taitanunga le apostolo. O le manuia tua. Whape whiana tātou lo le oti. Tālo whai. I ainga whanua noa ai meise o le tina pele, whale tua malo lo. How can death a blessing to you all? Death has separated you from your loved daughter Faye, a sister, an aunt to others, and a sweet friend to our St. Mark's Wesley Tupulanga and congregation. Death has put something very heavy in your hearts. How can it be a blessing? I'm sure the apostle is so positive in this response to our question. He is very sure of what he said to us today. He knows and he believes in what he said. Death is a blessing. Why? O le nā na whaia, o ia na whaia I tātou. O le oti foi, tātou te foi atuai I le atua. O ia na whaia I tātou ina ia tātou, mau whaatasi mai ia e whaavavau. Death is a blessing because this is the only way
we return to God, who created us in order to live with him forever. O le oti o le alafua o umo na whaata oto e le atua, tātou te mafuta ai maia e whaamavau. Tā pena e le atua le nei awala malona sila fia le lei, o le a tātou matua wha noa noa ai. O le a tātou ti ngā ma mawhati ai. A o sila fia fo i le atua, ele o sa tātou nu umoni le nei, ele o sa tātou a inga moni le nei, po o sa tātou atu nu umoni fo i le nei. This world is not our home. We are here just for a while. But there comes a time like today where we have to leave this earth, when we have to return to our God, our Creator, where we have to go home to live with God. Le mea fo i leo lo feta lai mai a Yesu, ahua le ato tu vale o tau loto. I o tau whaatua tua i le atua, ia whaatua tua mai fo i atia. Tele mea na nofo ai le maota o lo tama ana le ai, pa ua ofa yatu i ati o tau o te sau. O te alu e sa uni se mea na nofo ai o tau, o na o sau lea, ma avatu o tau ina ia tātou no nofo whaatasi. Ina i ai o tau le mea o te. Lea foi olo pese leo mali e ai, le fai pese e peru whaapeane ai, e sili sili i le manato le ali, le oti o le tangata a mi o tua. Ai wa moli mau fo Ioane le whaalinga na ia waaia, i le moto pātamo fai mai o le langi, e so loi e sea ai loi mata umai o lātou mata. E le iai se toi oti, po se whaanoa noa, se aue, e le toi iai se puapua ngā, awa o mawai atu i langi, ma le uru i lalo langi, awa tātou iai le langi fou, ma le lalo langi fou. Not only death takes us to live with God in heaven, but also John in his vision, when he was a prisoner in the island of Patmos, said that heaven, God will wipe away all tears from our eyes. There will be no death, no grief or crying or pain. The old things have disappeared. This is a promise and a reassurance for us all, as we mourn the passing of Faye, our dearest daughter and friend, auntie and sweet tupulanga of St. Mark's, Wesley and Sinoti Samoa of the Methodist Church of New Zealand. Mea lea lo tātou ai ngai, fionga le whaletua whanga, tua ngane au matangi, ia le usa tupe whapele pa ia o le tātou ai ngali. La ngona lautou whanua noa, tau te tangi ona o lautou mawhutanga, ma le tamaitai ia Feiloaiga, o le ale toe whaaia o ia. O le ale toe whaafafonga ma tātou whaalongo o lona siu fafonga. O le a tātou le toe whaaia lona tino nei taimi o aso fia fia, o aso whaamanatu. Tā pena. Aso fia fia, ma aso whaamanatu. O le ale toe Feiloaiga i tātou maia, but I believe you will be thrilled and excited because of your faith in what Paul was saying to us all today, that death is a blessing. E ui na whaanoa noa a o leo whaamawhana mai le apostolo, leo whaamauti noa mai le apostolo, o le oti o le manuia, o le tangata whaatua i le atua. O le oti o le manuia o loutou wāwhawhine ma le wōpeleina i a Feiloaiga. Even Jesus himself said to all of us, don't be worried or upset. Believe in God, believe also in me. There are many rooms in my Father's house. Leo whetalai tu sao Yesu le whaola, o le na whaia le taulanga sili o le tongi o le lunga le sa tauro, ina ia tātou wola ma ia e whaavang. Tele mea tātou tene nofo ai lona maota, so there shouldn't be any worries at all. Faye is now with God and all her friends, especially her dad. Tā pena i tātou uma, ina ia tātou muli atu le ala o whaata oto e le atua, ma le mā salu.
ma le tali tonu moni, o le oti, o le tangata whātua o lona manuia lea. Tauia ina ia alofa mai lea tua wha maa whana, wha loto teleina, wha tua whanga, no whaalo wa tua nei, pa ia o loutou a inga na lua, ma le tia loutou soifua i awanga le leo lea tua. Ma avatu ia te outou uma, lona manuia, ma lona file mu, nei se ia o le whaavau lava. Amene. Le a whai u tātou tāpua inga, le vi inga sifuru ma le iwa, ia amaea lea ia o na tātou. Malanga tuai lea i Manukau Memorial Gardens, o ina o le alango ma waifei whatasi masiona tamā. Sifuru iwa le vi inga o le atua. Ape se vai Te mori ma pea
when you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright golden avenues. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of first things, there's no question you'll want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through, look for me. I'd like to hear
whawa tui upona nei pese. Tu ia ioi, ni taipilia. Hallelujah. Se aso fai ofi. Tauri mai na nei. If I
le tamai Yesu le tamai mamoe anganga pa ia lo fa amoe moe e fa atonu oe io kuala uma o lo walo fa tamaya o mai o lei unga ya safanga tuma tawio luma na e foina o mea uma i le langi ma le lalo langi le lau ele o vai ma le sami ma mea uma ua iai o lau a fio le tupu o tupu o le atu a sili lava oe le tamale alo male anganga Bahia e machatia oe Na e foina o mea uma i le langi ma le lalo langi Le lau ele o vai ma le sami ma mea uma ua iai O lau a fio le tupu o tupu o le atu e sili lava oe Le tamale alo male anganga Bahia e matautia oe
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing. All my life you have been faithful. All of my life you've been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, every breath I'm able, I'm gonna sing of the goodness of God. Yes, I am. Of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of
se e tau atu ai laua inga. Ma so se ngangana i atu nu umale nei pasa. Le paola tama o so le la lola i uma. O le namaliu tinga o so tasa lo tonga.
Le whaawawina o le sauninga le tuina I tino maliu o Tamaitai Feiloaiga Mataafa I lona oli o le sanga tumau. We continue our service as we commit faith to the love and mercy of God and commit her body to the ground. Whetalai le alii, aua e te whewhi, awa o te ia te oi, aua le whetepa te paai, awa o au o lo watua, o te whamalosia oi, o te whesoasoani ia te oi, o te tau fia oi lo lima tau matau, e iai le ami o tonu. A la le apostolo, a wawa mauti noa e le mawhaia e le oti, po o le ola, po a angelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea nei o na po o mea atali, po o le mawalunga, po o le loloto, po o se tasi lama mea na whaia. E le mawhaia ia mea na whaate e se ina mai tātou, I le alofa o le atua o lo ia ke riso Yesu le tātou ali. Ia whaafetaia le atua le tamā le tātou ali o Yesu ke riso. O le na whanau fawina I tātou o na olo na alofa tele. Ina ia I u le wha moe moe waola. I le toitu mai o Yesu ke riso na ie ua oti. Heavenly Father, by your creative power, you gave us the gift of life. And in your redeeming love, you have given us new life in Christ. Rejoicing in your gift of eternal life and confident in the love you have for all, we commend Feiloaiga Mataafa into your merciful keeping. O toi fo'i atu le nganga o le tātou uso nei I le atua o le na foa ina maya. Le mea lea I tātou tuina atuai nei lona tino I le ele ele. We lower her down a bit or lower her down now? Paul Perez? Mai ku lala se isi le wa mea. Palengi ka ofi kan ni lo boli le ia. Ia mau le scrappy le udi ma dia le mai au ki pau ia dal kam pau. Pull up the... Ele o le lefu I le lefu o le efuefu I le efuefu ma le wha moe moe le toi tutu I le aso ngā taanga ma le ola o lo muli mai ona o Yesu ke riso lo tātou ali na o whaalongo si ufufonga mai le langi o whapea mai a mu ia e wa oti le ali e a mata atu nei Lātou te mālolo atu nei a lātou ngā luenga. Mai muli atu foi a lātou ngā luenga ia te I lātou. Tātou pese na le foi upu muli o le pese e se fulu ma le iwa. E fia fo I le ola ngane malo
mātou te talo. Le tuae lo mātou tamā. O e lava lo mātou malosi ma lo mātou malua papa. O le malama mutele sulu ia i le pongi sa i fina ngalo whānoa noa. Mātou te sulu whai atu le paolo o awanga le lei. Nei e fōa i mai lo lava lo whatu noa e malolo siai lau whanau. Ma mawhai ai ona lātou sa wawali ia la umai le lumanai. Ma le loto te tele, ma le whātua tua i la wafio. Almighty God, Father of all mercies and giver of all comfort, look graciously, we pray, on Whanga and her children, grandchildren and family, and on all those who mourn, that casting all their care on you, they may know the consolation of your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Tātou wō ia, i o tātou wala uma le malosi o le atua, o lo awai o ia ma i tātou. E mua foi o ia mo i tātou. O lo tātou malosi, o lo tātou wha moe moe, ma lo tātou lāwhitanga, nei māsa umai o i le whāwawau. Let us go on our way in the strength of God. He is with us and goes before us, our confidence, our courage, and our hope, now and forever. Amen. Manuia malanga fei, rest in love, Chihuahua. We love you. Ia patasi Pea Yesu maoe, tausia te oe la pene, ia fatonu pea oana, ia patasi pea Yesu maoe etuma, etuma, le fa moe moe, le fa moe moe, ya Yesu, ya Yesu. Pele tua. Ai le umalo mate walo lo famo e fei. Avia la malanga fei. Ole aso. Le awa. O kwa ku sa le afiga lo ngori orisanga. Na dia pelo mako fa kova. Ai ia musui o ai ngalua. Ko mori aku le ngang fa tajeli la u. Tungale kai el sauginga. Tunga sui teo. Pa kai. Pa tajeli. Mawol mako. Ma fanga maleko malie. Ya kusai maringal wenga fa wawur ngeyas. Ya lofa le kua e ou ka mau ainga fa le ngang. Ya fa kumuinga ma ya fa ka mau ainga ina pea lau sunga le tama le fa fengai. Ya kusai malo wala awinga. Kalau foi ngei vai ngale aso. Paolo o wo mai masangi male malu ngei ya fia. Ya kako mapu aku le hol ole au la kapi o istamaki ya ngala saili aise kamafkanga po se fa malo siking ya nga fa o aku leo so mako kala e kusai malenge yaso malaka ku mafkang ole nganga malfa lalo Muli po se ngal fa kai se ngal fa lalo. Ia le fa ngal venga mai ale ua. Ko mai le ka mai kai longa o sanga.
ala fa penga ngo fai ka ko mapuia pe ole kalainga mal saunga ngi yasu ya e fa o mai saka ko kala fa kai mo fa lalo Okay. Ya. La mai le o pakoi le Mangere sua mai ai. E va ve na tumul falua. E mai le o pakolo umanga kongi me umanga. Ya asume pe o tole la mai le o pak la sa le o pak. La sa singo o ma pe umanga ko mede asume de fai mari mai tonule. Ai fei. Sayo lima o ole
when you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright golden avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of first things, there's no question you'll want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through, look for me. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I will be there too. O te tōtole atu nei, mai leta e leo lo fatu, ma lau fatonga. Alofangia mai au, ua ola ngona ina, e te letu ula foinga. Loa nganga pai e tai tai au ilo mamai.
if I